Bon nochi, bon nochi. Welcome back na Chasing Health. Mi nomber ta Dahariana Everts. Nos podcast Chasing Health ta focus riba cuido y servicio y cada siman nos ta bin cu diferente temanan anto profesionalnan den e tema aki pa splica nos di nan experiencia, con e proceduranan ta cana y tambe pa duna informacion na e comunidad di Aruba. Awe e tema ta di e AO procedura, anto nos tin tres dokter senta cu nos na mesa. Mi ta duna nan cada un oportunidad pa introduci nan mes. Nos ta cuminsa cu e dama prome, Dòkter Yvette Morales Thuis. Bon nochi. Danki pa e invitacion. Mi nomber ta Yvette Morales Thuis. Mi ta dokter di cas na Playa y ya caba tin dies aña eherciendo e trabao como dokter di cas. Sigur. Y nos tin Dòkter Genser cu nos. Bon nochi. Bon nochi. Myron Genser. Mi a specialisa den Arbeid en Gezondheid, cu ta un mezcla di bedrijfsgeneeskunde y verzekeringsgeneeskunde. Y mi ta trahando na SVB. Sigur. Nos tin nos dokter tambe extra cu nos. Ja. Bon tarde. Mi nomber ta Eduardo Jimenez, bedrijfsarts. Y semper mi a traha na Medwork pa e ultimo diescinco aña. Sigur. Mi ta kere hopi di e personanan den komunidat sa e karanan aki kaba, dus no ta karanan deskonosí, pero mi ta kere nan lo ta hopi kurioso den tur informashon ku dòkternan lo por kompartí ku nos di e AO procedure. Si nos por splika nan eigenlijk kiko ta e AO procedure, si ta ta tin un diferensia promé ku covid, si esaki a kambia despues di covid i kon e ta tuma lugá pa dòkternan di kas, pa dòkternan na SVB, anto dòkternan na Medwork. Mi no sa si nos ta laga e dama kuminsá promé. Sí, bon, e AO procedure serka nos, eigenlijk e parti ei ta pertenesé na SVB en Medwork. Hopi biaha nos no sa si ora un pashènt bin si e ta daadwerkelijk AO, nan ta presentá pasobra nan tin algo. Anto nos no ta puntra ba meld AO, esei eigenlijk no ta no ta importá nos, pasobra esei ta parti ku SVB i Medwork ta handle. Nos ta ègt mas preventivo, kurativo i wak kon nos por yuda e persona. Pero hopi biaha sí nan ta puntra nos si nos por firma un karta di AO. Anto nos tin ku splika nan ku ya desde 2014 nos no ta hasi esei i e trahadó mester sa esei. Pero tòg te dia di awe e ta pasa ku nan ta puntra nos un karta pa no solamente pa bisa ku nan ta AO, pero tambe pa djis mustra ku nan a bin dòkter. Anto des un prueba ku nan a presentá na ofisina. Ok. I pa SVB kon esei ta tuma lugá dòkter Genser? Bon, pa SVB, pa esunnan ku a mèld promé ku covid i ku ta mèld awor aki pa un òf otro motibu, sa ku ta tin un kambio drástiko, kambio higantesko. Temponan aya pre-covid, ban pone asina, e persona mester a yega na SVB ku e number warda p'e wòrdu atendí konfòrm e number ku el a haña, dus e ora ku el a yega. Tin ora mester a warda oras, pasobra si tin 30 hende bo dilanti, bo mester a warda warda pa 30 hende wòrdu atendí. Despues di covid, bon esei ta e bon di covid, el a ban bisa pusha nos den e kaminda pa pa traha mas digital. Ya kaba e vishon di SVB tawata esei si, pero covid a duna nos un push. Lokual nos ta hasiendo aktualmente ta ku un persona, ban bisa un asegurado no ta sinti su mes ku por traha dor di malesa, e lo mester meld zich na SVB sea online i nos ta pidi pa hasi esei, esei ta mas manera di mas fácil. Of por yama tambe, anto nos ta registrá e melding, anto despues na e di tres dia, si bo meld online, e ora bo ta klik riba ku bo ta malu ainda online, anto bo ta haña e ora ku bo nòmber ta bai riba e lista di ora di dòkter pa atendé, i e dòkter lo yama bo durante dia. Si bo a yama, bo tin ku yama obviamente atrobe e derde dag pa bisa, hey, mi ta malu, anto Tambe e ora administratie lo pone bo riba e lista. Pero si bai digital ta hopi mas fácil pa bo. I e ora ei riba e derde dag ku bo a registrá òf bo a mèld ku bo ta malu ainda, e mes ta promé ku nuebe bo riba mainta si, derde dag. Dus entre shete ku nuebe bo ta mèld ku bo ta malu ainda, bo ta bai riba e lista di e dòkter, anto e dòkter ta yama bo. Awor kinan e konsulta ta promé via telefon, si akaso e dòkter a bisa nò bo sa, mi ta preferá di wak bo. E ora ei e lo duna un sita pa bin durante e dia ei pa bo bin i ei risibí bo evaluashon. Esei ta e kambio di mas grandi. Dus e servisio a kambia basta, dus e persona no mester warda mas pa oranan largu manera antes. Bo ta bin, si bo tin bo sita tal ora bo ta wòrdu atendí tambe i e ta kla. Dus esei ta e kambio di mas grandi di COVID, dus kon e sistema ta trahando. I nos ta bezig ku un app tambe, pero nos ta bai laga pueblo sa esaki pa algu mas fásil, mas digital, un app na telefòn, pero dentro di poko pueblo lo haña sa esaki. Ok, great. I pa Medwork, kon e prosedura aki tabata, ban bisa, pre-COVID, anto awor aki despues di COVID? Serka nos no tin tantu diferensia. Semper serka na Medwork, e persona ta yama i ta haya un afspraak. Ora e werkgever ta preferá pa nos wak e promé dia. Anto nos ta haya un afspraak i e ta wòrdu, e intenshon ta pa nos wak den e ora ku nos a dun'é e afspraak ei. Ke men e no mester bin warda tampoko oranan pa haya wòrdu atendí. Ke men e ta yama, e por hasi via WhatsApp tambe. I nos ta yama bèk i dun'é e ora ku e mester bin. Ke men en prinsipio probablemente 95, 98% di nos pashentenan ta bin e promé dia serka nos. I tin algun eksepshonnan di trahadónan ku nan ta riba di e grens di SVB, ku no ta wòrdu kontrolá dor di SVB, ku dependiendo di e naturalesa di e problema e por haya un afspraak pa otro dia o nos por duna un afspraak pa bin mesun dia. Sí. Mi ta kere lo ta interesante vooral pa persona si nan ta bai meld na Medwork, pero nan ta asina malo of débil ku nan no por haña, ban bisa, nan mes no por stuur of nan no tin transporte por esei lo ta e personanan ku lo kai den remarka pa bin un otro dia e ora. Of ja, tin hendenan ku pa algun motibu nan tin sierto limitashon ku no por yega serka nos i si e ta válido nos por komprendé esei i hasi un konsulta via phone o por haya un afspraak pa otro dia. Ke nos ta tuma na kuenta si tin momento ku bo no por sali di bo kas. Sí, ok. I ban bisa pa personanan, dor ku tin diferente motibu ku hende ta meld, pero den kaso ku, ban bisa, dòkter Morales thuis a menshoná ku nan tòg ta bin pidi un karta desde dòkter di kas, si e persona por ta ta feel ku e tin mas konfiansa ku su dòkter di kas, anto esei lo ta un motibu tòg e dòkter di kas tin ku rekomendá nan pa bai na SVB i SVB ku Medwork mester ta fully aware di nan, ban bisa, nan medical history pa por yuda nan mas hopi? Kon boso ta wak e? Bon, si permití mi un ratu. Aki of di konta un otro dòkter tin ku traha karta aki of evaluá si un persona por traha òf no. Ta pasobra e relashon entre e, ban bisa, e bedrijfsarts i e pashènt ta uno otro ku e huisarts ku e pashènt. Dòkter di kas, meneer dòkter thuis a splika, ta un ròl kurativo i di nos tin ku ta mas zelfstandig. Pasobra e tin un otro tipo di bond. E tin un bond kuné di añasnan ta kaba, e konfiansa ku e ta tin tambe di añas di parti di SVB, por ehèmpel, nos por krea e bond einan, pero nos tin ku ta un tiki mas un banda pa mi hasi un bon evaluashon pa wak e ophetivo si bèrdat e persona ta presentá algun limitashon pa ehersé su funshon i si e limitashon ei ta sufisiente. Anos esun ku ta sa e funshon di e persona, su functieomschrijving, su midi su belasting, belastbaarheid, kon, dus kiko e trabou ta eksihí di bo i kiko abo komo trahador por duna ku e problema médiko. Si akaso tin algun informashon médiko ku ami no tin, pero ku mi ta sinti ku lo ta nesesario òf prudente pa tin pa hasi un bon evaluashon, e ora ei lo por tin kontakt via ku permiso di e pashènt si, ku por ehèmpel e curatief sector, por ehèmpel dòkter di kas, dòkter di thuis, nos por manda un karta, e pashènt ta firma, nos ta risibí informashon e ora di e dòkter di sektor kurativo, dòkter di kas, sirujano, Specialista, ja. Eksaktamente. I ora ei nos ta haña informashon. Awendia mi ta ripará si ku e pashèntnan riba nan mes ta birando hopi mas, ja, nan kier sa nan mes over di nan situashon médiko, dus nan mes ta pidi uitslag, dus nan mes tin un file na kas ku tur nan informashon médiko, kual ami persoonlijk ta haña hopi bon pa e pashènt mes informá, eduká su mes over di su situashon médiko. Dus pidi su uitslag di whatever ku el a hasi pa e mes bai lesa erover i sa mas erover kiko mi por hasi, kiko mi no por hasi pa kuida mi mes mihor tambe. Dus nan mes ta pasa SVB, anto ta bisa, hey, saka un kopia di esaki na administratie, anto pone den mi file pa mi, pa bisa mi dokter ku sa, anto nos ta wak, ah ok, dus nos ta informa e ora di loke tin. Nice. Por ta e no ta AO mes, pero djis pasobra el a hasi tal Por un test of operacion or un something. Ingreep chikito ku el a sigui traha, pero djis pa e dokter na SVB ta informa di su situacion medico. Hopi ta haciendo esei awokinan y cu ta nos ta contento pasobra e ta haci e ta facilita e trabou di nos y ora e yega di meldziek por ta aki par di tempo pasobra e situacion a bira un tiki pio, nos ta comprende, nos sa caba y ta facilita e proces di AO. Dus e nan ta e parti di mi ta sinti cu di dicon ta bon pa diferencia ora e rol di e E dos SVB dokternan, nan, si. SVB, SVB arts of metro por ta y di curatief sector e ora. Si. Mi kier agrega algo. Mi ta 100% di acuerdo cu e colega a bisa, pero ademas nos ta bishita e esfera di trabou, e lugar di trabou, nos ta conoci, nos sa ki belasting, ki trabou ta warda, no? Kico tin cu haci na trabou, nos ta bishita pa wak e condicion di trabou, tur esey, ke men ta bon pa por ta pa clarifica cu e motibo di AO no ta malesa, ta ki limitacion e persona tin, no? Anto, mester tin un balance entre exigencia di funcion y e capacidad di trahado. Mester semper mester tin un balance. Anto, nos ta conoce, door cu nos ta bishita y nos ta comprendiendo e functieomschrijving, cual ta, kico ta warda na trabou, que, no? Y asina nos por tin un miho idea di, ok, cu loke bo ta sinti ta limita, tin limitacion pa bo cumpli cu e demanda di bo funcion, y ey nan tambe e decision si mester tin e label di AO si of no. Si. Mi ta kere un punto hopi importante pasobra ora cu un hende ta bay meld, bo mester tin un motibo echt valido, cu bo ta bisa, ok, mi no por funciona. Si mi bisa, ok, m'a dal abou, m'a rasca mi pia, e ta sangrando, mi ta kere por esey, depende si, unless bo trabou ta exigi cu bo mester ta para, bo bisa un maestro di school of algo asina, por ta anan ta fisicamente ta take hopi di nan, pero si ta mi wak mi mes un rol cu mi ta sinta mayoria biaha den kantoor, mas rasca mi pia e no ta bay haci mi nada, dus ta gewoon mi ta den airco sinta henter ora. Pesey mester evalua cada funcion. Paso, por ehempel, abo tin bo tenchi kibra, anto bo ta haci un trabou administrativo, bo por bin traha, e ta fastioso, si, e ta fastioso. E ta dolor, si, e ta dolor. Pero e ta dolor na cas tambe. Ja? Anto si bo ta traha den administratie, anto bo por ta, bo por bay traha, bo por haci bo trabou. Pero si bo trabou ta riba pia henter dia, bo traha den horeca, housekeeping, anto bo tin e tenchi kibra, e no ta mucho bon idea pa haci e trabou ey. Por ta e ora ori via nos por ta regla algo otro pa bo temporario. Dus via un reintegratie, por ta busca un trabou, dus por ehempel, si bo ta trahando den housekeeping, anto si por anto papia cu werkgever, wak kico otro bo por haci, cu bo no ta bay stroba bo, ja, bo sanacion, genezing di e tenchi cu bo a kibra. Anto ora bisa, no, ok, bo no ta haci trabou di housekeeping pa un periodo, anto nos ta pasa bo durante e periodo aki den un trabou sinta, dus haci un zittend werk. Anto e ta depende di cada funcion e ora, di cada persona. Pesey ta bisa, si, pero ami tin e malesa aki, anto m'a haya 3 siman malo na AO. Otro bin, el a haya hopi mas of hopi menos. Pero bo no por compara nan cu otro. Tur funcion ta diferente, tur persona ta diferente, y tur malesa tambe ta diferente. Dus mester evalua nan individualmente. Cu semper tin e posibilidad di adapta e trabou na limitacion di persona. Tin biaha ta posibel, tin biaha no ta posibel. Si. Boso ta haya den boso experiencia cu por ta e werkgever por ta desacuerdo cu boso aanpak, cu bisa, no, mi ta haya cu Maria por bin traha cu pia kibra, whatever, e por sigui traha den housekeeping? Nan kier nan y nan. Si, pasobra mi ta imagina pa nan Si, por pasa. Tin e productividad ta importante, mester pa ta efficient, pero manera cu dokter a menciona tambe cu si e persona a base di su functiebeschrijving e no por bay haci e trabou aki, anto si bo bay oblig'é pa haci, e ta bay ser pio, anto por ta e periodo di AO lo ta even Ja, mas mas largo. largo. Ta stroba su sanacion, si. Si, nos tene esey bon na cuenta. Y nos ta tene na cuenta, y si werkgever mag di puntra esey, por ehempel, si e ta mustra bon pa traha, nan por comunica cu nos semper pa nos tene den mente, pero anos esun cu ta wak e patiënt, nos ta esun cu tin informacion medico, nos ta bisa, ok, bo opinion, danki pa informa nos, pero ja, nos ta wak for di punto di vista medico tambe. Dus bo abo tin bo punto di vista como werkgever y nos ta un medico. Dus ora, ja, dus di nos, den caso di Casonan aki ta esun cu eigenlijk cu mester sigui, no? Sí, nos tin un posicion, un posicion entre e empleado y e dunador di trabou, no? Onafhankelijk. Mirando kico ta husto, no? Y claro cu mi ta, nos ta comprende cu e doño di trabou ta paga y ta exigi e servicio y, pero nos tin cu wak di un forma husto, no? Balansa, cual ta e balansa manera mi a bisa e modelo ey di e demanda di trabou y exigencia di funcion y bo capacidad pa traha y nos tin cu keda den dje, no? Y manera colega a bisa, tin algun hende, werkgever, mi ta kere cu ta excepcion, cu por purba di forza un tiki, pero si bo ta explica nan bon e situacion, nan ta comprende, mayoria di nan, si. Mi keda duidelijk si di parti di SVB, sigur nos ta papia cu werkgever te caminda cu e nos geheimhoudingsplicht ta permiti nos ta papia, no? So hopi bia nos ta haña werkgever cu kier sa mas. Enton nos ta bisa no, papia cu bo werknemer e ora pa wak in hoeverre e ke comparti su situacion cu bo, pero nos no por comparti mas informacion. Mi ke ta duidelijk esaki pasobra hopi bia bo ta pensa of bo ta sinti di e werknemer cu no, por tanto no ke comparti algo cu e pensamento eroneo cu nos ta bay hiba informacion pa werkgever. Y ta duidelijk, mi ke ta duidelijk cu nos conforme nos geheimhoudingsplicht cu nos tin tambe, nos secrecia medico cu nos tin tambe, cu informacion cu e trahador trece pa SVB, e ta keda na SVB. Behalve si explicitamente e werknemer pidi nos pa comunica cu e werkgever, anto pa papia cierto cos cu nan, nos por haci'e, pero obviamente cu e permiso e ora di e e asegurado, e werknemer. Esaki ta algo hopi importante, pero pa ley e werkgever tin derecho pa sa ke limitacion e persona tin, no ke malesa tin, nada, pero ke limitacion si, no? Por ehemplo, mi a kibra un enkel, ya e perso e por sa ke bo no por ta para ni por cana. Ese, nan tin derecho di esei y e ta e ta trece claridad pa tur hende. Y Hopi raportnan ta bon pa pone esei ku e persona pa motibu ku e no por kana ni por ta pará e no por traha. I bo no ta papiando di malesa ni nada, ningun gegeven. No. Nan ta puntra nos hopi biaha, Dokter ta kere ku mi por traha mañan? Anto mi tin ku bisa nan ku esei no ta na mi. Esei ta depende kon abo ta sinti i bo tin ku mèld. Pasobra ta e SVB òf Medwork ta esun ku ta determiná si bo ta bai keda AO of no. Dus hopi biaha nan, ya, kisas nan a meld e dia ei, pero nan ta pensa, ok, mayan mi lo ta mihó, ta difícil pa mi bisa, i mi semper ta splika nan ku esei no ta na nos, ku ta SVB ta esun ku ta enkargá i Network ku e desishon ei. I mi ta kere ta importante pasobra hopi bia ta duna nan e dos dia, dus e dia ku mi a meld, e siguiente dia, anto e bai di tres dia bo ta either bo hasi bo control Of bo ta bai traha bek, pero e ta pa un portunidat pa si in case si balanta e siguiente dia malu tog bo tin e dag pa bo por descansa of si ta bai bira pio y mi ta kere ta importante cu si nan ta sinti nan curpa tog malu ainda cu nan tin cu either haci e yamada of bolbe meld esaki an pa nan por haci nan controlenan Seka e mediconan na SVB. Pa pa ta duidelijk tambe mester diferencia entre sector priva y sector di gobierno na Aruba. So nan tin reglanan diferente. Sector priva manera bo a indica ta meld zich awe en dan riba e di tres, de derde dag riba e di tres dia e ta Si ta malo ainda e ta solicita pa un consulta na SVB. Trahadornan di gobierno esei ta e di dos dia. Dus mamel si awe di mañan mes mi lo mester tuma contacto cu SVB si acaso mi ta sinti mi malo suficiente ainda cu mi no por traha. Si. Y tambe mester tuma lugar prome cu nuebe ora e ora? Tur, esei si ta mesun cos, prome cu nuebe ora y mainta, corecto. Kico lo ta e e procedura di personanan cu mainta nan tabata sinti nan mes completamente ok pero net trae merdia Algo lo a pasa, e could have been allergic reaction, it could have been anything cu nan ta bisa cu nan no por funciona e resto di e atardi. Nan lo tin cu warda te e siguiente dia pa bisa, hey, ayer mi a bay cas trempan of con esaki lo tuma lugar? Dus esey ta despues cu e meld caba bo ta Dus ban bisa despues di, ban bisa e meldingpunt ta di mainta te cu nuebe ora. E pa meld ziek pa e prome biaha, dus bo por meld ziek di mainta te atardi. Esun te cu nuebe ora ta djis pa e control medico. Dus e derde dag Si ta di sector priva of e tweede dag si bo ta den di gobierno. Ok. E ta unicamente pa nos por, ja, e administratie ta pone riba e lista di dokter, pasobra nos tin cu planea durante dia pa wak. Pa sigurá ku tin e dòkternan nesesario, pa Control. pa control tuma lugar wanneer mester ta, dus pa plania e dia. Paso si un persona bisa 3 or ku mi ta malo ainda, dus si mens 2 dia atras, mi no por bin control mas e dia einan. Juist. Sí, lo ideal ta pa notifiká tantu e werkgever komo nos instansia, no? Promé ku bo warda ta kuminsá. Ta un oportunidat pa e werkgever, "Mi tin ku buska otro pa Pa sustituí, reemplasá, korekto, reemplasá, no? Pa I, planning. I esei ta bon pa Medwork, pa SVB tambe, pa laga sa promé ku bo warda kuminsá, si ta posibel. Manera bo a splika, tin biaha algu unexpected, un aksidente, un reakshon alérgiko por sosodé i no por yuda. Tin ku hasi despues di esei. I nos ta komprondé. Yeah. Sí. I mi ta kere dor ku e personanan tambe nan sa ku at least nan tin e support di Medwork i SVB komo e organisashon ku lo hasi e control toch. Si por ta mi werkgever no ta kere mi, no ta konfia mi, toch, ma bisa ku mi Pero, hasi mi pero debido tin, responsabilidat. nos ta papiando di prosedura, no? Korekto. No? I ta bon pa ora un werkgever ta tuma un trahadó nobo pa splika bon tur e beleid, tur e prosedura ku tin. Prosedura ta un set di akshon ku bo tin ku tuma pa logra algu, no? I e prosedura tin un verzuimbeleid i den je tin un kiko mi mester hasi ora mi ta malo. Oh, mi tin ku yama esaki, esaki, tuma kontakto, promé ku mi warda ta kuminsá. I mester ta duidelijk pa tur hende, no? I asina tin menos konfushon i tur, si bo ta sigui e prosedura. I laga mi sabi ku tin un lei, último un revishon di Arbowet di Aruba ku a tuma lugá na 2012, 2013, ta duna hopi power na werkgever si bo no ta sigui prosedura. No? Si e trahadó no ta sigui prosedura, pero pa e trahadó por sigui prosedura, e mester ta na altura di dje. Ke men ta un deber di werkgever splika bon kiko tin ku hasi ora ta malo. I ta un responsabilidat di trahadó pa sigui prosedura ei ora bo ta malo. Pa evitá misunderstanding i problema. Den kaso si e personanan aki no sa e prosedura aki pa X motibu, riba e website di SVB òf riba Medwork nan por haña tur eseinan ku nan mes por brief nan mes in? Sigur ku sí, di nos, bon, di nos parti, nos Facebook, nos ta gusta pone reminders konstantemente, pero mi ta konsehá pa tur hende subi nos website svbaruba.org, djis bai lesa. Lesa pa bo ta informá. I via e website di nos tambe bo por traha bo online profile. Dus bo no mester traha bo profile ora bo ta malo, pa meld ziek so. Bo por hasi, pero mi ta konsehá mes ku bo tin un Facebook account, tin bo SVB account, pa e momento ku bo ta malo, ma spera ku no, pero si bo bira malo, ora bo meld ziek, bo tin bo profile trahá kaba, bo ta djis log on i bo ta meld ziek. Mes ku bo tin bo profile riba Facebook, tin bo profile riba SVB su website tambe. Sí. I bo por lesa mas informashon i bo por sa si mester contact un departamento, tin e-mail, diferente e-mail, ku bo por mail, contact, bo por yama, dependiendo ki informashon extra bo lo mester. Sí. Den e website di Medwork, di Facebook, tambe tin tur e splikashon, tur e prosedura, ora bo ta malo kiko mester hasi. I parti di tur e servisionan ku nos ta duna. Pasobra Medwork ta un algu ku na hulandes ta yama un arbodienst, ta profeshonal. Por ehèmpel, mi a hasi 4 aña opleiding di tur loke ta trabou i salú, ku nos ta yama bedrijfsarts. I ta hopi servisio nos tin ku no ta AO so, no? I ta tur loke tin relashon, ta un medisina sosial i ta kai den sektor di prevenshon. Nos no ta kurativo, nos ta mas preventivo i einan nos tin diferente servisionan ku nos por duna na tantu werkgever komo e trahadó pa den kuadro di prevenshon. Sobre ta un obligashon legal di doño di trabou pa tin un ambiente di trabou saludabel i sigur di aksidente pa tur trahadó, liber di tur psikososial problema, harassment, ta reglá legalmente pa e doño di trabou ta responsabel pa tin un lugá safe. I Medwork ta duna support pa profeshonalmente pa mantené e werkplek den kondishon saludabel. I ta bon pa menshoná ku tin un arbowet nobo, klaro, pero e no ta implementá ainda, pero esun ku tin ku implementá na ora nan ta sinti ku ta e momento nan por implementá i nan tambe mas eksigensia pa e doño di trabou pa tin un lugá mas safe, mas gezond pa e trahadónan. Esey ta bon cu bo ta menciona esey, Dòkter Jimenez, pasobra hopi biaha nos ta haya pashentnan cu ta bin cu, ya, kico nan ta haci mas tanto durante dia? Nan trabou. Y hopi biaha nan condicion ta relata na nan trabou. Y nan ta bisa mi cu, ya, ta mucho pisa, ta mucho esaki, pa no bay den detayes. Y mi ta splica nan, p'esey bos tin SVB of Metwork, pasobra splica nan bo workload, no? Y nan ta esun cu mester proteha abo so. Anto esey mester ta tambe mi ta kere wordo splica bon na hende cu bosnan ta ey pa yuda nan tambe. Y no solamente djis pa meld pa un malesa. Y echt pa yuda nan ora berdad e workload ta mucho pisa pa nan. P'esei nos tin den kada nos tin mas de 180 kompania ku nos ta traha ku nan i ku nan tur den e kontrakto ta enserá sin ekstra kosto medisina konsultanan preventivo ke si un trahador ta sinti mi tin algu ku mi tin ku papia ku un dòkter relashoná ku mi trabou ku su salud e por hasi un afsprak sin kosto pa e werkgever ni pa e persona i nos ta saka tempu ekstra pa duna evaluá tur su diferente aspecto di su vida, vida priva, trabou, na cas. Tin un persona ta mei mei di hopi situacionnan que ta tuma energia di nan y nos ta evalua nan tur pa duna conseho y wak unda e problema ta. E ta den bo vida priva, e ta algo medico o e ta na trabou. Pa pasobra nos nos rol principal ta como un consehero, adviseur. Anto nos por advisa e persona Kiko lo ta e dependiendo di e mihó? problema. Sí. Ban bisa den kaso ku un persona pa lo tabata tin un aksident òf pa motibu di genétika por te lo haña mene un visual impairment òf algu di su oido ku e no por bai funshoná den su functie mas mane e tabata hasi. Anto pa e no bai AO òf e no wòrdu kitá for di trabou, Metwork òf SVB por duna sosten òf komo adviseur pa ku e kompania pa menshoná hey e persona aki no por hasi ban bisa bijvoorbeeld di housekeeping mas pasobra por visual impairment pero e lo por traha voortaan den X ku esei tambe ta un support. Sí, bon desde SVB tene na kuenta ku nos ta segurá e persona tambe. Dus finansieramente nos ta segurá un persona. Dus ban bisa si el haña aksident e tin derecho pa wòrdu segurá pa e e tipo di malesa òf e kondishon ku e tin pa un máksimo di dos aña. Ya, un máksimo di dos aña desde ku bo mèld. Dus e lo haña e e periodo ei si akaso e ta ful malu e lo haña pagá, pero bèrdat si tin nos a yega na un momento ku ya no tin ningun kambio, bèrdat nos por duna konseho si di di e limitashonnan i e posibilidatnan, pasobra nos tin personanan spesífikamente studiá pa esaki, dus behalve e dòkternan bo ta haña e e departamento di reintegrashon e ku ta yuda ku esaki tambe i duna konseho na werkgever, konseho na werknemer wak kiko e lo por i no por hasi, pero e ta keda na final di dia tambe e werkgever kiko ta e posibilidatnan den su negoshi, den e kompania i e su deseonan wak si akaso ta sigui ku e persona despues di un periodo largo di purba òf si ta disidí algo otro, no. Si tambe sa pasa ku no, no tin espasio p'e mas. Ja. Ja. Sí. Ja, e ta hopi interesante e, e tópiko ei, pasobra e werkgever ta haya su mes ku un trahador ku tin algo médiko, pero, pero no ta un handicap. E, e por, e tin su, su kapasidat pa traha ainda ta resta hopi. Kiko mi por hasi? E mester di un profeshonal pa yud'é. No? Y tanto SVB como Metwork por consehé, nos tin hendenan experto que por wak e, su, e parte financiero de su funcion y e parte médico. Y después di haci un evaluacion asina, que por, nos por llam'é un keuring, no? Eh, e, e ta sali afó y e ta un documento legal que ta sali afó kiko e persona ainda por haci, no? Y e, e ley ta exigi di e werkgever pa purba di haci tur loke ta den su poder, te na unda ta posibel, pa adaptá un trabou na e persona ei. Claro que no semper ta posibel, no? Ja. Ja, bo tin un funcion asina específico y bo no sa nada otro, que ta difícil, pero e mester haci esfuerzo. Pa reintegr'é o pa buska otro funshon ku ta pas te na unda ta posibel. Ja. Si, na, lei, lei a kambia na 2021 pa Ja. ku es 2021 e tabata segun mi, na sèptèmber 2021 si mi no ta ekiboká ku e werkgever i e werknemer tur dos eigenlijk ora di reintegrashon pa bai bèk na trabou e nan tur dos ta eigenlijk obligá pa partisipá na esaki. Dus temponan aya nos ta konse SVB ta konsehá anto okinan e ta e ta gewoon lei pa un persona eigenlijk por purba drenta bek na pia di trabou, reintegrá bek na pia di trabou. Sí. I si, i si algo ta cierto, i si algo pasa ku mester bai korte, e hues ta bai wak, wa, dame wak tur esfuerso ku bo a hasi komo werkgever di, i e werknemer tambe. Bo, bo a purba di. Wak tur hende a hasi e prosedura ku bo Exacto, suppose i di a tur, tur hasi. hende a hasi Sí. esfuerso pa mantené bo na trabou, tanto di tur dos banda, no? Sí, Ke men e ta sí. interesante pa tur hende konosé parti. Sí. Sí, mi ta kere ta un ta di nan ta ta interesante di un caso como awa y no pasa na Aruba sí, pero casualmente e hoben aki, well e ta un adulto awo, e ta ta splica cu e ta el a studia pa ta un graphic designer, pero e ta ta sa di tempo cu ta ta mas yong caba cu e tin un visual impairment cu met de jaren door e lo a perde su bista. E tabata sa di esey, el a prepara su mes y e por a sigui haci su trabou manera debe ser, pero su miedo tabata ta Ku si el a bai meld ban bisa na un metwork of un SVB prome kos ku nan ta bisa no bo tin ku quit bo job of por ta bo ta bai get fired anto kiko ta hasi el a gewoon aunke ta ta perdiendo su bista anto e porcentahe ta ta crece di cuantu e lack of visual ke tabata tin wes el a gewoon purba di gaña mas hopi na trabou posibel dis out of fear di get fired anto mi ta haña ta hopi importante ku dokter a menciona ku Por ta e ta hasta bira un kaso ku lo tin ku bai dilanti korte pasobra simplemente e por ta e werkgever ta bisa ku mi no ta bai tin un designer ku ta perdiendo su bista pasobra e ta graphic design work pero si e persona a prepara su mes anto ta hasi e design di un otro manera anto e no ke perde trabou where is the protection esei ta e fear. Pero bo bo a wòrdu tuma en servisio pa di pa un funshon espesífiko no i bo tin bo functieomschrijving si bo por kumpli ku eksigensia di bo funshon. Mientras per, bo ta perdiendo bista ainda. Pero bo por, no? Porque llega un momento que si bo no por cumpli cuné, tin ainda posibilidad di haya otro posicion o kita parte di bo funcion, tin e posibilidad. Tur esey mester wordo e no ta bien Analisa, fácil. sí. Sí, Sí. mester analisa, sí. Sí. Na mi sa, por ejemplo, mi tin un caso específico, un persona cu limitacion visual basta grandi, anto y ta trahando como profesional hurista y ta trahando tur dia y ta traha bon. Ya e tin su limitacion, na lo via Fabi ta regel su scherm p'e cu con nan auditivo ora ta lesa. Dus e ta traha tur dia, e por, e tin berdad e limitacion visual, pero e ta logra draai si, e ta logra cumpli cu su debernan si. Y e ta depende di e funcion. Correcto. Un hurista su su stoel mas poderoso ta su speech, no? Correcto, Y esey correcto. e por bon. Y su capacidad pa analisa y tuma decision. Y esey ta bon. Y awendia tin hopi tools pa yuda nan. Correcto, Exacto. si. Pero un truck driver cu un limitacion visual, No. e ta bira Exacto. Pasobra bo tin cu bo mes y derde den Den peliger. peliger. E pais full. Ta normalmente ta hou ban bisa un grace period pa duna e werkgever y e werknemer oportunidad pa wak si e this is working out yes or no, prome cu nan bisa ok, ban cambia bo funcion? Ley ta bisa un aña. Ok. Un aña tin e persona, dus e persona por ta AO, zeg maar. Ok. Por ta AO un aña prome cu werkgever por yega na porta di Directie Arbeid en to solicita un ontslagvergunning. Ok. Pero prome cu esey, mester a, mene loke dokter Jimenez a bisa, mester a tin reintegratiepoging, o sea, no por djis lag'e un aña anto no. Mester a, mester a Dune e chance. dune e posibilidad tambe pa demostra cu por of juist no por. Pasobra tin ora bo kier, e pashent kier algo tambe y berdad no por. Of e werkgever tambe kier algo y berdad no por. Dus mester duna otro e chance necesario pa por demostra Kiko por i no. I, du, i, i durante e proceso de reintegracion, tanto SVB como Medwork tin profesionalnan pa guia, Sí. no? I evaluá. Evaluá, Tur cos ta bai guia, bon, sí. mester a Dios, no? I ta den Te contacto continuo cu werkgever, Sí. contacto continuo cu e werknemer, pa wak kiko ta bayendo, kiko no ta bayendo. Tambe ta un ding. Mi ta kere tambe pa persona cu ora nan baha cu pensioen, anto Por ta nan ta suppose di baha ku penshon pero nan no a yega e edat of por ta nan ta funshonando ainda to tòg nan tin ku bai mèld nan mes na SV of Metwork? Ki ora e registrashon di mèlding ei ta kambia? Ku pa pa e den e overheidssysteem esei ta fásil. Bo yega na bo edat bo ta out. Wow. Ja. Ayo. Si, a menos ku eh, tin un extra, ok, bo stop, pero mi mester di bo, Di bo, nos tin un kontrato nobo pa bo. Den sektor privá e no ta ainda di e bon reglá ei, no? Tin hopi kompania ku tin kontrakto reglá ku ora bo edat di penshon di behes yega, tambe bo ta out. Pero mayoria y tin leynan bieu ainda que si bo tabata den servicio prome cu 2012, por ehempel, y bo edad di pension yega, nan no por kita bo di biaha. No? Ke men, cada caso ta otro den sector priva y pero tin hendenan cu nan ta mantene nan vigor y salud cu cierto edad que nan por sigui traha. Mi ta kere ser ta un kos ku lo, ta un konversashon ku mester pasa ku e persona i nan HR òf nan management team promé ku. I dor ku e ta un fase nobo di bo bida, e ta algo pa bo haya guia i preparashon p'e, no? Pasobra bo a traha pa kuarenta aña i de repente mi tin ku bai sinta na kas, ta otro fase di bo bida ku bo tin ku prepará bo mental, físikamente i finansieramente, no? Ke men e tin, nos a yega na Medworld di duna lektura tokante esei, kon pa prepará bo empleadonan pa e fase ei. Ya, hopi interesante. Ok, pero eri no ta verwachting ku e persona a yega, mañan el a hasi 65, ok, bon, nan nan ta out of the register di SVB. E fear ei. E ta depende, si atrobe tur trahador di gobierno ta meld na SVB. Tur, ongeacht bo salario. Den sector priva, tur trahador di sector priva ta segurado pa ongevallenverzekering, pero pa ziekteverzekering, dus pa malesa, e ta depende bo salario. Si bo ta bou di cierto salario, bo ta wòrdu segurá dor di SVB pa bo seguro di malesa. Si bo ta ariba di e salario ei, bo no ta wòrdu segurá na SVB. Ja, dus e ora ei e ta keda entre werkgever i werknemer conforme e burgerlijke wetboek. Dus seis siman 100% di salario. Of loke bo a firma ku den bo contract cao. P'esei tin ora e por nos ta haña tambe hende ku ta ariba di edat di penshun, awor ta 64.5, per januari 2024 ta bira 65 aña. Ku ta edat di penshun a yega pero nan ta sigui traha paso e situashon finansiero di nan no ta esun di mas fásil, dus nan ta sigui traha i nan ta sigui mèt e ora na SVB. Nan ta sigui haña ke mesun mesun lei nan ta sigui konta. Enton e bedoeling ta ku e werkgever ta informá SVB òf mèt women hey e persona aki, Shi Maria ta bay sigui traha Korekto. Un aña mas el a bisa nos. Un persona tin ku ta una bes ku e ta trahador bo tin ku ta bo tin ku ta inskribí na SVB si bo ta trahador. Mester, no no tin otro forma. Dus si bo no ta inskribí na na SVB tin algo ku ta pasando ku ta kontra di lei. Dus una bes bo ta trahando bo mester ta ingeschreven na SVB. Dus nos lo sa ku bo ta werknemer, dus ongeacht si bo tin 80 aña, nos tin trahador di 80 aña, anto inskribí serka nos. Nos tin mas ku esei, si, nos tin mas ku esei. Aha, dus tanten ku bo ta trahando bo lo mester ta registrá na SVB. Nos tin un kompania ku tin un trahador ta traha warda anochi i tin 80 plus i nunka ta mel sik. Wow. Esei ta un persona bendishoná i nos ta spera si ke asina. Vital. Si, mi ta kere ya pa hopi hende ku ta kurioso na unda nan ta wòrdu registrá, normalmente den nan kontrakt nan por wak si ta either na Metwork ke ta registrá òf na SVB. Pero den kaso ku a resulta ku nan no ta registrá e persona aki e ora no ta segura mes òf e E mes tin ku tuma kontakto i bisa, hey, mi kier a meld ziek. Ah, mi no ta den sistema, kiko awo? Ok. Eu, na SVB anto, mi a splika tur hende di ku ta inskribí si bo ta trahador. Tur hende. Dus si bo ta trahando, chèk ku bo wèrkgever, pasobra bo tin ku ta inskribí. Por pasa ku bo a lubidá, ku na e wèrkgever a lubidá, bisa nan, hey, kore hasi di biaha. Tin via digitalmente por wòrdu hasi, dus e wèrkgever no mester bin SVB mas, wanneer e temponan aya, awor kinan online via Mi SVB bo ta hasi ele. E ta registrá e trahador i kla, e ta hopi simpel, e ta registrá. Dus bo ta traha, si bo bira malu ora bo mèld, e bo ta haña e seguro. Problema ta, i e ta pasando tur dia ainda, ku ora un persona mèld na SVB, anto e ta blij ku e no ta inskribí. Dus ora e SVB ta bisa e señora òf meneer, bo no ta sigurá, bo ta, dus e periodo no ta wòrdu pagá. Dus ki ta pasa ora e wèrknemer tin ku regla ku wèrkgever pa nan kore inskribí el. I Pa e ora e tin si mañana ta malo ainda e ora ta meld na SVB enton ora seguro por paga su su salario. Si no e werkgever mes lo mester pag'el. So e tin ku haña un salario pasobra ta werkgever su fout ku no a inskribí. I ademas si akaso nos ripará ku e werknemer no ta inskribí e werkgever lo haña un but. Ya pasobra e ta e e responsabilidat di e werkgever konforme nos leinan pa inskribí tur trahador. Dus si e no hasi esaki e lo haña un but administrativo e ora. Si mi no ta ekiboká ta 1000 florin pa trahador ku bo no tin inskribí serka bo. SVB ta hasiendo kontrol tambe kontinuamente pa ku esaki. Dus nan ta bin, bo tin ku habri buki, nan ta bin kontrolá. Anto si nan no haña, òf si nan haña trahadornan ku no ta inskribí tambe e bedrijf lo haña but e ora pa kada trahador ku no ta inskribí. Ok, wow. Na Metwork tambe esei ta e E ta un tiki otro. E ta bon pa klarifiká ku e úniko instansia ku ta asegurá e trahadónan ta SVB, no? Ya. E trahadórnan ku no ta kai bou di SVB, ku ta esun ku tin un ku ta riba di e grens di SVB, nan no ta asegurá pa Si nan ta bira malo SVB no no ta pag'é, nan no ta asegurá pa esei. Aksidente so, malesa no. Pa aksidente si tur trahadó ta asegurá. Ke men e grupo ei ta e doño di trabou tin ku pag'é ora nan ta malo te sierto periodo kiko ta den nan kontrakt i esun ku ta hasi e begeleiding di su verzuim ta Metwork si nan ta registrá den si nan ta kliente di nos. I mayoria di e kompañianan grandi ta kliente di nos. Ke men Nos tin registrá tur e hendenan ei ke no ta kai pa di SVB pa motibu di nan salario i di otro banda e doño di trabou, tur doño di trabou tin ku e promé tres dia nan ta e doño di trabou ta paga e promé tres dia. Ta responsabilidat di doño di trabou pa paga. Anto e doño di trabou ta bisa, oh pero mi tin ku paga e promé tres dia anto mi kier un verklaring di un dòkter. Anto Metwork ta hasi e trabou ei di e promé tres dia tambe. Di esun ku ta kai bou di SVB. Pasobra e doño di trabou ta paga e promé tres dia. Pero e nos no ta asegurá nan, Metwork no ta paga nan. E úniko ku ta asegurá ta SVB i pa esun otro riba di e grens di SVB ta e doño di trabou mes ta paga. Ok. Mi ta kere pa personanan ta pone alright pa nan pa di promé nan ta bai kontrolá. Dus esei paske laga mi wak si mi ta registrá na promé lugá. I si e no ta e kaso, normalmente ta preferibel pa e personanan wòrdu registrá promé ku nan kuminsá traha, tòg? Òf vanaf dag één na trabou alma kuminsá. Outomatis a yena nan tambe. Di biaha, di biaha, si. I mi ta kere si ta parse di e ta pasa di un método digital tambe ta un par minuutnan por ta. Exactamente. Y mi ta kere pa e werkgeversnan, si bo tin un compania nobo mes, anto apenas awor bo ta bay registra ieder si bo ta cay bou di, bo ta desea di cay bou di Metwork of bo ta bay CV SVB y bo tin pregunta di esaki ta gewoon subi riba e website wak Yes. con mi tin cu haci esaki, por ta si nan no sa con pa haciele, pa X motibo cu nan lo por, nan lo por pasa personalmente anto bisa hey mi ke un tutorial di con pa haci esakinan? Na SVB personalmente no no por. No. Ok. Nos ta haci tur cos via sea mail, preferiblemente via mail of telefon, si. Esei si ta Pa difícil pidi pa un hende. afspraak, si. Si. Ku, ku mayor, no? Ku, ku, Aha, ku no e- tin telefon correcto. of djis tin un telefon. No, no, pero ori, dus via e-mail por bo solicita ora un afspraak, anto e por regla. Si, si, Ok. pero no pa, pa show up, anto, ja, mi, mi, mi no lo laga, mi no lo bin ku mi mayor, anto expect bo wòrdu atendí e ora ei. Pidi un Juist. cita, anto esei por, e por wòrdu regla. Ok. Pero awendia, mane hasta pa e pensionado, hasta pa esei tin un app, mi ta comprende por ta ku e pensionado hopi bia no ta digital savvy, mesun, mesun digital savvy por ta ku otro generacion ku ta bin despues. Pero mi ta pidi e famianan yuda nan e ora, paso riba e app einan mes nan por haña, hopi bia nos ta haña pregunta pa nan haña nan jaaropgave pa belasting, dus tur esei bo por haña einan mes, dus bo ta haña, bo no mester wòri ku ku bai SVB, mail, tur kos ta riba e app pa e pensionado. Dus tambe bo por subi riba e website di SVB ta splika tur esaki ku kon pa hasié, i si no ta logra tin un email pa pidi yudansa, tin hende spesífikamente pa yuda pa ku esaki. Dus tur kos t'ei, nos ta bezig ta purba di fasilitá mas ku por pa evitá ku ya awendia tur hende ta tin purá, tur hende ta kore, dus pa ora nan por hasi na nan kas sintá trankil, nan por regla tur esaki. Sí. Mi ta kere si ta un, e lo ta un added stress na nos sa, nan ta bini ta komi ta No, bin regel tur tranquilo. esaki na. No, tampoco Pues pensa sí, ku esei ta e parte, único ja. manera, si mi no por hasi el, mi a keda pegá. Ja, No, ja, no, no. correcto. Ta preferá pa nan siña hasi así, pa nan den futuro nan por, pero si no, pidi e familiar yuda un rato. Anto nos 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 lo sigui si acaso kos pega, si. Y si nos wak ban bisa e percentahe di hendenan cu ta AO normalmente. Si mi no sa si cijfer sowieso mi ta duda cu e dokternan lo sa precies cuanto hende, pero oh ok. Den SVB den the whole entirety ta kita e percentage di e AO normalmente? Atrobe nos cu separa bon privé sector y sector di gobierno. So tin un discrepancia y tin un discrepancia toch basta grandi. E trahadornan di sector priva ta meld zich menos y pa un periodo mas cortico compara cu e periodo cu e hendenan di den gobierno. Trahador di gobierno ta meld zich mas frecuente y pa periodonan mas largo. E motibo, ya esey mester bay check. Otro programa. Pero e no ta un secreto cu trahador di gobierno ta meld zich mas hopi y pa mas largo. Si bo bay compara, si nos ta parti el na na SVB den tres, e sector priva, sector onderwijs y e resto di overheid y e meldingnan ta bay conforme e e e volgorde como a bis'e. Menos ta sector priva, e hendenan di onderwijs ta meld un tiki mas y despues sigui pa e restonan di overheid cu ta meld mas hopi. Esey ta e gruponan, of asina nos ta dividi e gruponan y cu nan meldingen. Sí. Ok, wow. Y pa na Medwork? Nos traba, nos ta traha cu e sector priva so. Sí, sí. Ke mei nan ta, eh, nan ausentismo ta hopi menos, manera e colega a menciona. Y ya, e ta depende tambe di e naturalesa e trabou di e, di e compania, no? Ke men tin companianan ke naturalesa e trabou ta hopi fisico, Fuerte. Demandante. Ese tin tambe influencia riba e motibo di dicon nan ta mercic, e naturalesa di trabou. Pero e ta bon pa comprende ke tur esey tin, ademas di problema di salud, den e ausentismo tin influencia tambe e bo esfera di trabou, bo motivacion, con contento bo ta na trabou, tur esey tin. Di ainan ta bin e momento di ke un trahador kier medicalisa un problema y bin, dokter dunami un carta, no? Dokter di cas dunami un carta, no? Tin posibilidad, no tur ta hacié, pero tin posibilidad. Ke men ku si mi no ta contento na trabou pa motibo di kon nan ta trata mi, kon espera ta, kon psicosocialmente kon mi ta sinti ainan, no? Kon importancia mi funcion ta, tur esei ta hunga un rol, no? Di, pa un hende tuma decision di awe mi no ta bai traha, no? Ke men ku tur esei mester wòrdu tuma na kuenta. Sí, den mi opleiding mi a siña ku ora bo ziekmelding ta un gedrag. E ta un gedrag. Na final di dia, ni kon bo bira, ni kon bo pone, e ta un gedrag. Pasobra nos tur ta lanta mainta, mi por tin dolor i mi ta pensa, hm, mi ta bai traha of no? Bon, ami, ami, ami ta asina, ami ta traha tog, pero tin, tin, tin persona ku kualkier dolor of kualkier motibo e drempel pa meld ziekte asina bou, meld di biaha. Ya, anto e ora e komportashon, e gedrag ta uno ku ta un persona ku ta meld frekuente. Pero meneer dòkter Jimenez ta bisa, e ta depende na e trabou tambe, pasobra si mi sfera na trabou mi no no ta uno adekuado, no ta uno bon, e inhoud di mi trabou, loke mi ta hasi mi no ta gusta, e e e omstandigheden na trabou, mi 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 pago no ta bon, anto ora e drempel ta keda bira mas chikito kada bia. Si traha riba esakinan, anto ora ei mi ta bisa no, mi tin un kolega ta depende di mi, trabou ta depende di mi, klientenan ta depende di mi, mi ta traha pa mi salario, entonces tambe mi ta traha pasobra mi ta sinti mi kontento, ta yena mi komo persona. So, bo ta skucha hopi liher ku no, mi ta traha pa mi salario, pero bo ta hasiendo esaki tur dia. Bo tin ku gusta loke bo ta hasi tambe. Si bo no ta gusta, por ta pensa, hey, mi ta bai buska algo otro ku ta si ta yena mi. Pa bo ta kontento, pa no tur dia òf tur djaluna bo ta bini, bo sa djaluna atrobe. Ban, ban, ban wak kon mi ta bai hasi. I bo tin ku hasi esaki depende ki trabou bo tin pa rest di bo bida, no? Mi ta kere ta un kambio di generashon tambe ku bo ta wak e generashon di ban bisa e millennialsnan yegando generation Z tambe ku nan ta mas comfortable kambia di trabou si nan bisa ai mi no ta feel ku mi kier ta den e trabou aki pero e generashon tiki mas grandi si ta strive pa yega e jubileumnan no dus bo ta wak e verschil den Esei ta bèrdat tin un kambio einan nos ta ripar'é tambe e Millennials of esun ta bini despues ta bisa no mi no gusta mi ta bai of mi tin sinku aña kinan kaba ma demostra loke mi demostra mi ta buska algo otro un niuwe uitdaging y e generacion por ta mas un tiki mas grandi berdad ta bisa no mi tin 30 aña trahando si aha. Pero den e contexto ey pa e motibo ey ora un hende ta mercig hopi no sa ke no semper ta algo. Malesa. Anto di ahí nan ta bin e e consulta preventivo. Pasobra tin algo que ta andando, no? O tin un problema di motivacion, un problema na trabou, un problema na su cas, un problema di relacion, algo ta andando. Anto nos ta bai explora esey pa purba di duna conseho y purba di soluciona, guia e persona. Den caso di personanan dor cu vooral como mediconan den parti di bedrijfs, ora cu hendenan ta meld, burnout of bo por registra un burnout. E ta algo echt, bo a bisa mental, emocional, social, cu ta fisicamente sali riba e persona cu nan no por funciona. Con esaki ta wordo, bo a bisa, aangepakt of con ta duna pa e persona ki wordo reintrega? Con largo bo sa ta duna nan oportunidad pa bira miho? Motibo di AO ta problemanan limitacion fisico, pero por tin si bo mente no ta traha bon, tin un limitacion cognitivo. E cognitivo, e aspectonan cognitivo ta esun di concentracion, analisa algo, no? Y si bo tin un trabou caminda bo parti di di mental ta hunga un rol importante y casi tur, no? Pasobra tu casi tur funcion bo tin cu pensa kico mi ta bay haci bon, no? Te men cu yega un momento cu si pa motibo di algo a pasa que bo no por, e parti ey no ta funciona, bo tin un limitacion que no ta fisico. Bo ta haci mil lab test y probablemente tur ta bon. Ya, por ta bo presion ta halto, no? Pero Ke men e ta un un limitacion legal, no? Ke bo por obhetivis'é ku ku preguntanan pa check bon ke limitacion e tin. I e persona ei mester support di hopi biaha di di profesionalnan den e area ei manera psicoloog, no? I yega un momento ke mester un time out pa e recupera, no? I si ta relaciona directamente cu e cantidad di trabou, mester bin cambio den esey tambe. Sino, kico bale pa bo haya un support di profesionalnan y di nobo bo ta bon, pero bo ta bay cay den mesun situacion. No? Ke mester bin un cambio den e origen di e problema. Y hopi biaha e por ta un combinacion, no? Di problema na cas, trabou tambe, y tur mester atencion. Y esey na e bedrijfsarts hunto cu e psicoloog, huisarts, tur ta yuda pa trece persona bek y trece algun cambio den e origen di e problema. Mi ta kere ta importante pasobra hopi biaha ora ki persona ta sinti ke ta yegando e limit y por ta nan no ke admiti nan nan mes, anto si e dokter di cas a bisa si pero bo tin cu cuminsa baha man den esaki y bo ta haciendo acto algo di self care pa yuda bo mes, mi dokter di cas ta gewoon zeur, it's okay. Pero ta yega un Sí. Bo imagina dokter Thijs zonder hende, pero No, no, bo sa no, nos e ta, nos eigenlijk ta comprende hopi biaha, paso mi semper ta puntra y lo tin skibi ki tipo di trabou nan ta hasi. Y berdad, manera dokter Jimenez ta bisa, hopi biaha nan malesa ta multifactorial. Ta problema na trabou of e situacion y situacion na cas. Dus e ta un combinacion di hopi cos y nos no tin manera pa yuda na tur aspecto, pero si ta duna consehos, no? Bo tin cu souiso lo ta bon pa un biaha papia cu sea SVB of cu Network, pasobra ta depende den unda nan ta kai. I tambe yuda nan pa en berdad disidí papia ku bo hefe, papia ku un hende, bo sa alarmá nan ku bo no e no ta bayendo bon, bo ta overworked o tin algu ku ta fastidiá bo, bisa nan. Anto tòg einan tin manera un drèmpel ku nan no kier hasié, pasobra nan tin miedu pa wòrdu perhudiká, pèrdè nan posishon den sierto sit pasobra ya no tin biaha den gobièrnu e ta difísil pa nan speak out no, pa bisa kiko nan ta sinti i pa miedu pa pèrdè nan posishon den trabou. I mi ta kere ta importante manera dòkter a menshoná tambe ku ora no ta tur malesa visibelmente bo por wak nan, e por ta diferente faktornan ku ta afektá, anto nan tin nan konsekuensianan si bo no tackle nan, si bo no ta preventivo over di dje. Pero mi ta kere ta algu ta hopi importante tambe ku kada work atmosphere, dus e environment ta wòrdu adjusted pa ku e tipo di funshon ku bo ta eksigí di un persona. Si bo ta ask un physical labor. Ok, tin tanto ora bo por laga hasi persona, pero nan ta tumando nan break mene nan ta suppose hasi, nan no por dis break un 10 minuut, but nan tin nan un ora pauze of 30 minuut pauze, esei ke men ku despues di 4 ora nan ta suppose di break atrobe un dje 5 minuut. Dus tur e e e kambionan ei ku por ta lo por por hasi pa ku bo empleado ta funshoná efektief, ku e atmosfer ta bon i nan ta traha di un manera Di parte ku di e kalidat. werkgever mi ta kere esei ta algo importante, pero di parti di e trahador tambe ta bon pa nan Esei ta, esaki ta konta pa henter mundu, pa tur hende. Bo tin ku konosé bo mes. Ja. No? Tin hala de instansia ke nan a lant'é pa yuda e hendenan pa bo bira mihó hende, pa bo biba ku pas. I tur ta kuminsá ku un ku ku un dicho ku ta bisa, Know yourself. Ja. Pasobra nos ta individuo. I bo mester konosé bo te na unda bo por ku esaki, te na unda, no? Pedro por cu hala di tension y stress y esey ta motive pa, pero otro no. Anto bo tin cu conoce bo pa na tempo duna señal y papia pa busca ayuda, support, cambionan den bo bida. No, tremendo. Mi ta kere pa clausura pa personanan cu tin mester di mas informacion, Dòkter Genser a bisa cu riba e website, riba e Facebook tambe, mescos cu nan Dòkter Jimenez a bisa, di Bo por riba e Facebook di Metro, bo por riba e Facebook di SVB haña informashon i updatesnan normalmente. Pero ta importante tambe wak riba e website si tin artíkulonan i vooral ke kambionan ku bo sta bin kuné tambe ku e profil ku e personanan lo por traha riba pa nan mes tambe ku por hasi e trabou mas fásil pa ora ku nan tin ku hasi nan meldingnan. Meneer, un pa meneer, un persona ta bisa ku su werkplek no ta bon, e ta doli lomba, doli nek konstant, nan ke sa si e E distancia di e di nan ke scherm ku di di e stoel pa e mesa. Dus bai nos website tin full un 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 Manual. manual bo ta lese tur bo por wak si ta bon of no y si e no ta bon pa puru bin ku cambio no. Si mester laat e scherm un tiki pone un kos bo dje, e stoel mester wòrdu lantá of no, e lessenaar mester wòrdu lantá of no. Dus kon asina bai riba lesa of lesa di e regelsnan e proceduranan kiko por kiko no por. So bibiannan ta bisa si ta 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 mi derecho, mi sa si tin cierto konan berdad ta bo derecho, kòrda bo tin rechten en plichten ook. Dus tene kuenta ku tur esakinan i pa bo ta mihor informa. Lesa djis pa bo ta mihor informa. Esei so mi ta pidi tambe di tur hende. Si, mi ta kere I si despues di les'é I ainda bo no ta comprende bon, mejor por manda bo un hende pa yuda bo set up tur cosa. Nos tambe ta esei, pero sí, sí, sí. No, pero mi ta kere esei ta e parti mas importante ku bo tin ku mantene e health promotion at work tambe, ku bo ta hasi e environment algo, ban bisa safe, na prome pa no tin, bo no ta hinka personanan den peliger, no solamente pa bo werknemers-nan, pero pa bo werkgevers-nan tambe, tur hende mester por traha den un environment ku nan por ta productivo, nan ta efectief, cu nan por ta trahando un trabou cu nan ta gusta, of si ta mene nos millennials awor aki, no, I'm gonna quit my job, I'm gonna do something different. Het kan altijd, pero bo mester por check in cu bo mes tambe fisicamente, si e ta ok. Y tambe un mensahe hopi importante ta e fact cu bo mester zorg pa bo ta sigura, haci e pregunta ey tambe na bo, na bo werkgeversnan tambe, wak si bo ta inscribi of no, if not, Please, Pa e hasi. tuma contacto, hasi esey, pasobra nos no ke haña un boet di SVB den nos inbox. Exacto. No, pero hopi, hopi danki pa tur personanan ku a join in e podcast. No lubida pa mas informacion subi riba e websitenan di Metwork i SVB. Tambe volg nan, bo por like nan pagina di Facebook tambe ku bo por keda up to date ku diferente cambio. Pa esunnan ku tin curiosidad over di e manual di SVB of nan ta desea pa Metwork bin hasi control yuda nan ku e setup tam, Tuma kontakto ku nan pa asina bo por haña informashon ku bo ta deseá. I mi ta bisa un danki na kada un di boso pa tuma e tempu pa bin kompartí informashon. Mi ta kere ami mes ta tin algun kos ku mi no tabata sa. Surprising, pero ta hopi importante pa nos por kompartí na nos komunidat pa duna nan un bon kalidat di bida. Bon, aki hopi hopi danki. Pasa un felis anochi. Masha danki. Danki. Aha. Bon Danki nochi. na boso. Sí. Esaki tabata Chasing Health i nos ta catch boso siguiente bia. Felis anochi.